Halo semuanya, nama saya Jaivan Dewa Saputra dengan NIM 116200056. Pada kesempatan kali ini, saya ingin mengajak teman-teman untuk melihat salah satu penerapan ilmu metalurgi di kehidupan sehari-hari. Pada malam ini, saya ingin pergi ke salah satu tempat welding di Yogyakarta. Penasaran? Ikuti saya terus. Ya, ini kita sudah sampai di salah satu tempat yang menggunakan prinsip metalurgi di kehidupan sehari-hari. Salah satunya adalah welding. Welding sendiri mempunyai arti bahwa penyambungan dua buah logam yang melalui fase cair yang nantinya akan membeku dan menghasilkan sebuah sambungan. Ya jadi guys, ini ada salah satu metode welding, yaitu welding listrik, di mana alat yang saya pegang ini bernama inverter yang berfungsi untuk mengubah arus AC atau arus bolak-balik menjadi arus DC. Di sini juga ada salah satu bar yang berguna untuk mengatur kecil atau banyaknya sebuah ampere, di mana semakin banyak ampere yang dikeluarkan, maka semakin tebal pula logam yang akan dilas. Terus yang kedua, di sini ada elektroda. Elektroda sendiri memiliki banyak ukuran, di mana semakin besar ukuran elektroda, maka semakin besar pula logam yang akan dilas, gitu teman-teman. Di sini saya akan mempraktekkan sedikit tentang metode welding listrik ini, teman-teman. Ini langsung kita nyalakan saja. Oh ya, buat teman-teman, jangan lupa menggunakan kacamata hitam saat melakukan pengelasan agar mata teman-teman tetap terjaga, karena cahaya yang dikeluarkan saat mengelas itu sangat-sangat terang. Jadi langsung saja. Ya, itu tadi salah satu penerapan metode welding listrik secara sederhana. Ya, jadi selanjutnya ini adalah salah satu metode welding lainnya, yaitu dengan menggunakan gas yang bertekanan tinggi, sehingga api yang dikeluarkan gas tersebut mampu melelehkan logam yang akan disambungkan. Biasanya gas yang digunakan itu gas nitrogen atau gas argon. Salah satu jenis las busur arch welding adalah GTAW, gas tungsten arch welding. Aplikasi GTAW yaitu untuk pengelasan logam yang reaktif seperti baja anti karat, aluminium, magnesium, tembaga, tantalum, dan termasuk titanium. GTAW juga dipakai pada pengelasan pipa dan tub, khususnya pada root pass. Dalam proses pengelasan GTAW dipakai gas pelindung shielding gas berupa gas inert yaitu argon dan helium atau gas aktif CO2. Weld pole dilindungi dengan shielding gas yang dialirkan langsung dari sumber gas atau silinder gas pelindung. Hal ini membuat GTAW lebih baik dari SMAW, dilihat dari tingkat pelindungannya. Shield metal arch welding (SMAW) atau stick welding merupakan proses di mana pencairan dan penggabungan logam dilakukan dengan memanaskan logam tersebut menggunakan sebuah busur antara elektroda terbungkus dan benda kerja. Lapisan yang membungkus elektroda adalah flux yang membantu membuat busur dan menyediakan gas pelindung serta slag untuk melindungi cairan las dari kontaminasi. Sedangkan inti pada elektroda merupakan logam yang digunakan sebagai bahan tambah atau filler metal. Sebuah listrik SMAW menyediakan arus konstan baik arus bolak-balik maupun arus arah, tergantung pada elektroda yang digunakan. Karakteristik pengelasan yang baik biasanya diperoleh dengan menggunakan sumber arus searah. Listrik pada komponen pengelasan diukur dalam voltase dan arus. Voltase ditentukan oleh panjang busur antara elektroda dan benda kerja, serta dipengaruhi oleh diameter elektroda.
Arus secara praktik lebih digunakan untuk mengukur besar tenaga dalam sirkuit las dan diukur dengan satuan ampere. Nah, di sini ada beberapa alat yang digunakan untuk menunjang proses welding. Yang pertama dapur. Bor berfungsi untuk melubangi sebuah logam. Kemudian yang kedua ada gerinda. Gerinda berfungsi untuk memotong sebuah logam dan menghaluskan hasil welding tersebut. Cukup sekian video yang dapat saya sampaikan mengenai metode welding. Sebetulnya masih banyak sekali metode welding yang ada, dan yang saya sampaikan hanya sebagian kecilnya. Semoga video yang saya sampaikan dapat bermanfaat bagi teman-teman semuanya. Sampai jumpa di lain waktu. Salam.